Mejuah-juah, senina ras turang si nikelengi Tuhanta Jesus Kristus, salam sehat, salam sukacita man banta. Sope ras-ras kita ndengkehken Kata Dibata i bas suplemen PJJ GBKP tanggal 9 seh 15 April, marilah lebe kita ertoto. Bapa si ni Surga, aloken kami kataNdu, sampat kami arah gegeh kuasa KesahNdu si Badia, maka tangkas man kami kataNdu gelem kami, lebih asa si e pakeken kami bas kegeluhen kami. I bas Kristus Jesus Tuhan kami. Amin. Kata Dibata ibuat i bas 1 Johanes 4 ayat 7 seh 12, bagenda firman Tuhan. Dibata kekelengen kap. O kam si kukelengi, sikeleng-kelengenlah kita, sabap kekelengen e rehna i bas Dibata nari kap. Janah si erkeleng ate anak Dibata kap ia janah tandaina Dibata. Kalak si la erkeleng ate labo itandaina Dibata, sabap Dibata kekelengen kap. Dibata enggo ncidahken kekelengenNa man banta alu nuruh AnakNa si tonggal ku doni enda, gelah kita nggeluh arah Ia. Enda me kekelengen e, labo kita si enggo ngkelengi Dibata, tapi Ia nge si ngkelengi kita. E maka isuruhNa AnakNa ku doni enda gelah arah Ia kita iperdameken ras Dibata alu ngalemi dosa-dosanta. O kam si kukelengi, adi bagenda kin kelengna ate Dibata man banta, kita rutang sikeleng-kelengen sapih-sapih kita. Aminna ise pe la enggo ngidah Dibata. Tapi adi sikeleng-kelengen kita, Dibata ringan i tengah-tengahta, janah kekelengenNa jadi serta i tengah-tengahta. Terjeng-jeng ngenca alu tema rutang sikeleng-kelengen. Ras enda merupaken bagian i bas garis besar pelayanan GBKP kerna tata nilai. Tata nilai si pertama i bas paksa enda emkap kerna kasih. Senina ras turang si nikelengi Tuhanta Jesus Kristus. Mungkin rusur siidah i bas piga-piga toko lit si namakenca sen i bas etalasena alu tulisen uang palsu ntah pe upal. Janah mungkin i bas piga-piga gerejanta pe enggo terdat, ya, pernah terdat sen palsu janah itamaken i bas papan pengumumen. Peredaren upal sempat meresahken masyarakat i bas piga-piga waktu si lepas. Janah peredaren uang palsu enda tentuna sangat merugikan masyarakat, bage pe pemerintah. E maka pemerintah erbahan slogan kampanye, "Dilihat, diraba, diterawang," gelah mis banci terbedaken antara sen si palsu ras si alsi. Bapa nande turang senina si nikelengi Tuhanta Jesus Kristus. Rasul Johanes menghadapi ajaren-ajaren palsu i bas pelayanenna. Enggo melala kalak si tek si nadingken gereja erkiteken ajaren-ajaren palsu si meresahken perpulungen paksa si e. Banci sibandingken 1 Johanes 2 ayat 19. Kalak si tek si ndarat i bas gereja nari banci jadi erkiteken enggo jadi pengikut ajaren-ajaren palsu. Tapi banci kang perpulungen si ndarat e erkiteken gereja enggo lanai kondusif. Gereja enggo lanai ncidahken kekelengen sebagai buah keselamaten i bas Jesus Kristus. Surat Johanes enda itulisken Rasul Johanes man gereja-gereja si jadi tanggung jawab pelayanenna paksa si e. Enda banci sibandingken i bas Ketangkasen 1 ayat 11, guna ngelawan ajaren-ajaren palsu. Secara garis besar, senina ras turang, ajaren-ajaren palsu si niajarken guru-guru perguak ntah pe antikristus, guru-guru gnostik, si pemena e me, Yesus labo Raja Penampat. Yesus labo Penyelamat, labo Kristus. Si nipadanken Dibata. Padahal ajaren si tuhu payo e me Yesus Raja Penampat si nipadanken Dibata. Ia kap Dibata. Si peduaken rikutken ajaren gnostik, Yesus Kristus e me roh, labo manusia. Si payo e me Yesus Kristus tuhu-tuhu manusia seri ras kita, tapi Ia pe tuhu-tuhu Dibata. Si peteluken keselamaten labo lit konsekuensi etisna, e maka iajarken guru-guru perguak enda ndai gelah perpulungen engkelengi doni enda. Janah iajuk pe gelah ngelakoken erbage-bage perbahanen si la ngena ate Dibata. Secara khusus ogenta sendah lit i teruh judul Dibata kekelengen kap. I bas Alkitab TB Lai nina Allah adalah kasih. I bas bahasa Indonesia sehari-hari, bahasa Indonesia masa kini, Allah itu kasih. Rasul Johanes ngajuk perpulungen gelah mulihken kembali ku ajaren kekelengen Dibata i bas Yesus Kristus. Sebab kekelengen si tuhu-tuhu e rehna i bas Dibata nari. Enggo leben Dibata ngkelengi kita arah kerehen Yesus Kristus ku tengah-tengah doni enda. Arah kiniseran, kematen i kayu persilang, kekeken ras kenangkihen Yesus ku Surga, enggo iperdamaikenNa kita manusia perdosa ras Dibata alu ngalemi dosa-dosanta. I bas si e maka kerina kalak si tek rutang kekelengen sapih-sapih ia. Iajuk Rasul Johanes gelah perpulungen sikeleng-kelengen sada ras debanna. Sabap kalak si la lit bas ia kekelengen, em tandana la itandaina Dibata. Enda si membedaken antara ajaren si payo, si benar ras ajaren si palsu. La lit i bas kalak si la nandai Dibata kekelengen. Lit pe kekelengen bas ia, kekelengen e hanya untuk dirina sendiri ntah pe egois, ras guna kenikmaten materi doni enda. Banci jadi pe lit kekelengen i bas ia, kekelengenna e hanya pura-pura, munafik, labo kekelengen si tuhu-tuhu. Tema si seh man banta e me rutang sikeleng-kelengen. I bas rangka sosialisasi garis besar pelayanan GBKP tahun pelayanan 2021-2025, khususna kerna tata nilai kasih. Rikutken buku GBP GBKP halaman 42 seh 43 ijelasken, maka tata nilai gereja adalah sekumpulan prinsip-prinsip yang bersumber dari firman Tuhan, dijadikan sebagai fokus perhatian untuk menopang, mempengaruhi, dan menjelaskan apa yang dilakukan gereja dan bagaimana gereja melakukannya. Tata nilai bagi satu organisasi berfungsi memandu perilaku anggota organisasi dalam membuat dan menjalani keputusan-keputusan dalam hidupnya. Berdasarkan pengertian tersebut, telah dipilih lima nilai Kristiani yang dianggap paling relevan pada masa kini untuk menjadi fokus bagi seluruh warga GBKP untuk dihayati, digumuli, disosialisasikan, dan dipraktekkan terus-menerus sehingga menjadi perilaku dan kebiasaan, yaitu kasih, kejujuran, keugaharian atau kesederhanaan, kekerabatan, dan kesetiaan. Kasih adalah pelayanan yang bersumber dari sifat dan ajaran Tuhan Yesus, yang intinya dalam praktek adalah mengasihi Tuhan dan mengasihi sesama. Panduan perilakuna senantiasa memuji, memuliakan, dan bersyukur atas kebaikan Tuhan. Selalu berusaha sedapat mungkin membawa damai, menyenangkan sesama, dan menjadi berkat bagi orang lain. Kata kuncinya, puji Tuhan, bersyukur, rendah hati atau murah hati, mengampuni, sopan, dan ramah. Kalimat afirmasinya, kami insan GBKP mengasihi Tuhan dan mengasihi sesama dengan segenap hati, jiwa, dan akal budi. Perilaku yang diajarkan, rendah hati, murah hati, sabar, sopan, dan ramah, mau mengampuni kesalahan orang lain, suka menolong orang lain tanpa mengharapkan balasan. Kenca PJJ-nta sendah, mari senina turang sievaluasi dirinta masing-masing. Apakah kuasa doni enda erbanca keleng ate Dibata i bas dirinta enggo urak? Ntah egoisme enggo menguasai geluhta si erbanca urak rutang sikeleng-kelengen bas dirinta? Janah mari sievaluasi geluh sikeleng-kelengen i bas gerejanta. Apakah suasana penuh kasih di antara jemaat masih dapat kita rasakan? Atau justru sebaliknya, bagi perpulungen kalak si tek i bas jaman Rasul Johanes, melala kalak si tek si nadingken gereja erkiteken suasana i gereja enggo lanai kondusif. Melala terjadi perjengilen, perubaten, akar pahit, sakit hati, kebencian ras debana. Bas si marilah kita kembali ke kasih yang semula i bas Yesus Kristus. Rikutken Matius 22 ayat 37 seh 39, sope kita erkeleng ate man sapih-sapih, harusna leben sigejapken keleng ate Dibata si pebelin man banta. Kenca sigejapken keleng ate Dibata, maka kelengilah Tuhan Dibatanta asa ukurta, asa tendinta, dingen asa gegehta lit. Cara konkret, ngkekelengi Dibata, e me alu ngelakoken kerina si jadi peraten Dibata. Adi enggo sigejapken keleng ate Dibata janah enggo kita erkeleng ate man Dibata, maka e si jadi palas i bas kita erkeleng ate sapih-sapih kita. Dibata si mpegegehi kita, guna banci kita engkelengi Dibata, engkelengi sapih-sapih kita. Mari ras kita ertoto. Bujur, o Tuhan, kebenaren kataNdu enggo aloken kami. Bujur i bas keleng ateNdu, si enggo sehkenNdu ku tengah-tengah geluh kami. Arah si e me jadi semangat, palas, motivasi bas kami ngasup engkelengi kalak si deban si lit i sekelewet kami. Ajari kami ngasup nggeluh i bas keleng ate Tuhan, ras ipancarken kami i bas kegeluhen kami. Terpuji Tuhan, i bas Yesus Kristus ertoto kami. Amin.